नाबि Asal Taiwan lagi, lagi juga sini. Yang mana kilo hari mana? Jauh Mah harus sikir lain. Apa ya? Baik nomor orang berapa? Serang pama pa boro wani hui ha dubuli bari yau hal horonai Horo soseni prai dum dum dam boro hinjauni mai sungai Beri punjani kam thukla rujun dubli yau mai gaine thang mai Si sumaina boroni gamia haba mai si sumaina boroni songsara ju pa adar hoyo oma biyo sakri bakri nanga जोंनो रां खामायनो आदार होयो बोरमा फियो साख्रि बाख्रि नाङा जोंनो रां खामायनो ग्रि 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 आदार होयो दाउ फियो ग्राव हमो आलासि फैब्ला जाहोहरो जौनि फुख्रि ओंखामनि आलि बेदरनि आखाइ आयु माइ एसे समायना बर'नि समाजा एम्फौ फियो इन्दि लुयो गानग्रा जोमग्रा सि दायो गोमो गोथां आगर गोनां दावराइ मोख्रेब फारौ मेगन मैदेर आफा हाजो आगर सान अखाफोर हाथरखि अलंबार गोसो बुरनाय मिथिंगा